Ой, изӕр хорз. Ацы аз сыхгӕнынмӕ хъавыдысты зӕххы хӕйттӕ бирӕсывӕллонджын ӕрыгон бинонтӕн раттыны федералон программӕ. Уыцы уавӕр сӕвзӕрди бирӕ регионты уӕгъд зӕххытӕ кӕй нал баззади, уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр субъектты куыст цӕуы программӕ дарддӕр кӕныныл. Куыд ӕппӕт бӕстӕйы, афтӕ Ирыстоны дӕр программӕ кусы 2010 азӕй нырмӕ. Дзуапп ын дӕттынц зӕххы ахастдзинӕдты ӕмӕ исбоны министрад, стӕй районты администрацитӕ. Куыд ыл цӕуы куыст, Программӕйы фӕрцы зӕххы хӕйттӕ цал бинонтӕ райстой ӕмӕ цӕмӕй ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ, ууыл дзурӕм нӕ программӕйы комӕй-коммӕ. Не студийы уазджытӕ та сты Кировы районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Елуаты Алымбег ӕмӕ Дыгуры районы муниципалон зӕхмӕ цӕстдарды хайады сӕргълӕууӕг Тотойты Ацӕмӕз. Уӕ изӕр хорз! Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсӕм нӕ минӕвармӕ зӕххахастдзинӕдты ма исбонады министрадӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг уый дӕр фӕзындзӕн, фӕлӕ уал ныхас сымахӕй райдайӕм. Мах куы равӕрдтам интернеты абон уыцы хъуыддагыл ныхас кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ, уӕд бирӕ фарстытӕ ӕрбарвыстой ӕмӕ загътой, кӕмӕн ӕмбӕлынц йӕ уыцы лӕггӕдтӕ ӕмӕ уыцы программӕйы архайын йӕ бон кӕмӕн у. Цалынмӕ сымах уымӕн дзуапп ратдзыстут, уӕдмӕ та нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ бон у не студийы телефонмӕ ӕрбадзурын, телефоны номыр уынут уӕ экрантыл, мӕ табуафси цы фарстуат тыхсын кӕной ацы темӕйы фӕдыл, уый уӕ бон раттын у нӕ уазджытӕм. Ӕвӕццӕгӕн, чи райдайдзӕн дзуапп дӕттын нӕ мӕ фарстӕн, Алымбег дӕуӕн табуафси, кӕмӕн ӕмбӕлы уыцы программӕйы архайын, бирӕсывӕллонджын ӕрыгон бинонтӕн зӕххы хӕйттӕ раттын? Ӕппӕт фыццагдӕр зӕлсӕмӕцӕн афтӕ ӕмбӕлы иу адӕймагӕн дӕр Уӕрӕсейы, мах та дзурыстӕм Ирыстоны тыххӕй, уже ссӕдз азы куы ссыди, ссӕдз азы, ссӕдз азы уӕлмӕ кӕмӕн ис, ахӕмӕн. Семӕ нӕ программӕйы йӕхӕдӕг тыххин уымӕ гӕсгӕ ӕртӕ сывӕллонмӕ ӕртӕ сывӕллонӕй фылдӕр кӕмӕн и, уыдонӕн. Дыккаг фарсы ахӕм, уыцы адӕймаг хъуамӕ республикӕйы цӕра 15 азӕй къаддӕр хъуамӕ ма цӕра. Се уыцы адӕймаг хъуамӕ уа мӕнӕ 11 аз, 2011 азы куы райстой, уыцы программӕ куы райстой, программӕ мӕнӕ ацы программӕ экономи куы райстой, вот уымӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ райгуырой йӕ сывӕллӕттӕ. Йе мӕ ӕртыккаг сывӕллонмӕ уый фӕстӕмӕ чи уыдон хъуамӕ уый фӕстӕ райгуырой. Йе дарддӕр куы дзурӕм, цы ма хъӕуы зӕгъы, уӕд хъуамӕ жилищный комиссийы алы район дӕр ма уыцы комиссийы признать кӕной, что уыцы адӕймаг хъуаг у в плане того, что мӕнӕ йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны хъуаг у, зӕгъгӕ. Дарддӕр куы кӕнӕм, уӕд, ну, уже загътон, хъуамӕ ЗАГСгонд сын уа, уый дӕр обязательный программӕ у уыцы фарстайы. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн ма дзы ис ахӕм фарста. Алымбег, ды нӕ уый афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ адӕймагы хъуамӕ суа. Уый дзурӕм ӕмкъайты тыххӕй, нӕ? Ома, сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймагыл лӕгмӕ ус нымад чи сты, уыдон бинойнӕгтыл хъуамӕ 18 азӕй къаддӕр ма цӕуа, стӕй йӕ йӕ кар та хъуамӕ уа 35 азӕй фылдӕр нӕ, нӕ? Уый дӕр бахахх кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгоныл нымад цӕуы 35 азы кӕуыл цӕуы, мӕнӕ ацы программӕйы кой кӕнӕм, уӕд. Ома 18 азӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы адӕмӕн сӕ бон у ӕрбахӕссын сӕ курдиӕттӕ, сӕ гӕххӕттытӕ, ӕмӕ сӕ хъуамӕ кӕдӕм ӕрбахӕссой? Заявление фысгӕ цӕуы Хосфарсайы фӕдыл заявление фысгӕ цӕуы районы хицау администрацийы номыл фыст цӕуы. Стӕй уыцы заявление цӕуы мӕнӕ кӕдӕм загътам, жилищный фарстатӕ чи исад кӕны, уыцы отделмӕ. Ме уыдон куы скӕной уже мӕнӕ уыцы фарста уымӕн ӕмбӕлы зӕгъгӕ. Вот уый фӕстӕ цӕуы земельный отделмӕ. Мӕ земельный отделы дӕр ис уже хи комисси, кӕцытӕ, допустим, зӕрабон уыцы комисси хицау дӕн. Мӕ мах дӕр уыцы фарстамӕ ӕркӕсӕм ӕмӕ уӕд уый фӕстӕ уже рахӕссӕм дзуапп ӕмбӕлын ӕви нӕ уый. Мод дарддӕр уже уый мах куыст у, дарддӕр мах кӕнӕм, ме бацӕттӕ кӕнӕм гӕххӕтты, уыцы регистраци мӕхӕдӕг барадтӕн. Куыд ис бӕрӕг кӕнӕн, дӕ хорзӕхӕй, Ацӕмӕз, мӕнӕ ацы бинонтӕ сӕхи нымайынц ӕххуысхъуагыл, нӕ? Фӕлӕ ӕрбацыдысты, сӕ гӕххӕттытӕ ӕрбалӕвӕрдтой, сымах та загътат, нӕ, сымах уыцы программӕмӕ нӕ хаут. Куыд ис бӕрӕг кӕнӕн, уыдон сӕхи ӕххуысхъуаг бинонтыл нымайынц? Къамис та афтӕ зӕгъы, нӕ, сымах нӕ цӕут. Цавӕр домӕнтӕ ис уымӕн? Уымӕн фыццагдӕр еу хатт дӕр ма изӕр хуарз нӕ зар теленадо кӕсгутӕ фыццагдӕр кӕд ӕнгъези хъӕбӕр устур арфӕ кӕнун аци бон ардӕмӕ хунд ке рцудтӕн. Мӕн бодзурди барӕ ке уай сумах астӕу. Фӕндуй ма мӕ уотӕ дӕр бафтаун, ма ӕртӕ сувӕллони ма фулдӕр кӕмӕн ес, еци бийнонтӕн зӕнхи хӕйттӕ рахецӕн кӕнуни закъон кӕдӕй ӕнхӕст кӕнуй, уӕдӕй Дигори райони ӕрцудӕй лӕвӕрд 92 гӕппӕли. Уонӕй айдагъ аци анз дууӕ гӕппӕли уже лӕвӕрд ӕнцӕ, дууӕ гӕппӕлебӕл ба ӕрцудӕй финст курдиадӕ. Ма етӕ дӕр тагъд рӕстӕги исрӕвдзӕ уодзӕнцӕ. Берӕ зӕнӕггин бийнонтӕ сӕхе бахатунцӕ, куд загътан, бахатунцӕ бунӕттон хеунаффи администрацимӕ, ниффинсунцӕ курдиадӕ, цӕмӕй син раттонцӕ еци зӕнхи гӕппӕл. Ма администраци ӕхердигӕй уже администраци исамал кӕнуй еци зӕнхи гӕппӕл. Исамал кӕнуй, кадастрови гъуддӕгтӕ исрӕвдзӕ кӕнуй, исбӕрӕг кӕнуй и гӕппӕл ка уой, ма удта рахецӕн кӕнуй бийнонтӕн. Ма мӕ фӕндуй гъе дӕр ниббӕрӕг кӕнун, ма харзи номӕн ибӕл цидӕр ес, еци зӕнхи гӕппӕл исрӕвдзӕ кӕнунбӕл. Уони дӕр бафедуй администрацимӕ, бийнонтӕн ӕппундӕр ӕхца федгӕ нӕ рауайуй. Ма ин ес, ӕцӕгӕйдӕр ин ес уомӕн домӕнтӕ. Мӕнӕ ӕппӕтӕй дӕр, зӕгъгӕ, ӕгас бийнонтӕ дӕр имӕ еци закъонмӕ цӕунцӕ, еугуротӕ дӕр гъигӕн нӕй. Фиццагидӕр куд загътан, уотӕ сувӕллони гъӕуама уа, удта ка кӕми зарегистрированы, прописаны поселенити, на поселенити, ордиге самого уа гӕгъӕди о признании нуждающимся в улучшении жилищных условий. На, вот, Ома ӕз дӕр уый тыххӕй фӕрсын, цӕмӕй дӕ банымайой, баххуыс кӕнын дын хъӕуы, уый тыххӕй хъуамӕ бинонтӕ цы уавӕры уой? Ӕрбахӕссунцӕ гӕгъӕдитӕ, сӕ номбӕл ке неци ес. Кенӕ мӕнӕ Сабис малые мужчины кенце охангагадита. Есть документы, кӕцими финсты очень доступно для всех, понятно, фолунца финст. Ома ӕмткӕй мӕйы дӕргъы сӕ мызд хъуамӕ уа уал сомӕй къаддӕр, афтӕ уайы? Ма дзы цал цавӕр бӕрци? Уый бӕрӕггонд у? Вот бӕрӕггонд ӕй просто хӕнтӕ кедӕр бӕсти ку дзорон, вот раст нӕ уодзӕнӕй. Уомӕн сӕхецӕн ес хайадӕ, кӕци си лӕмбунӕг архайуй. На уый республикӕйы алы районӕн дӕр иухуызон у уыцы бӕрц? Иухуызон. Мӕ уӕд зӕгъӕм, уымӕн ма адӕмы информаци хъӕугӕ кӕны, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй бирӕтӕ нӕ зонӕм, нӕ зонынц. Хъуамӕ цас уа сӕ мызд, цӕмӕй нымад ӕрцӕуой мӕнӕ ӕххуыс кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ? Мини прожитнон тигуронауи Ӕппын мӕйы бӕрц ӕппын къаддӕр фӕцӕрыны бӕрц, нӕ? Иумӕй фылдӕр куы нӕ исой, фӕлӕ уымӕй къаддӕр, уӕд уыцы бинонтӕ нымад сты ӕххуысхъуагыл ӕмӕ сын ӕнӕкъуылымпыйӕ зӕхх ратдзыстут? Мах у, Дигори район хо. Нӕма нӕмадтӕй хеотӕ хеуойӕ зӕгъун ӕргомӕй дӕр, нӕмадтӕй хеотӕ ма кадӕр курдиадӕ ниффинста, ци гӕгъӕдитӕ гъӕуй закъонмӕ гӕсгӕ уони римбурд кодта, ма закъон ци рӕстӕг амонуй, еци рӕстӕгмӕ хеуонӕн зӕнхи гӕппӕлӕвӕрд не рцудӕй, хеуотӕ нӕмӕ нӕма. Ацӕмӕз, уӕ официалон сайт, Дыгуры районы официалон сайты нӕ ис бӕлвырд фыст ацы программӕмӕ гӕсгӕ куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй. Ӕмӕ дзы ис ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ, зӕгъгӕ, 41 милуан сомы бӕрц лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2020 азы онг Ирӕцы программӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй 41 милуан сомы. Уырдӕм хауынц федералон, республикон ӕхца дӕр, стӕй ма адӕм сӕхӕдӕг цавӕрдӕр фиддонтӕ бахӕссынц. Ӕмӕ зӕгъынц, официал сайты фысти ӕхсӕрдӕсӕрыгон бинонтӕн ардыгӕй дыууӕнӕм азмӕ ратдзысты уыцы. Ӕз иуытӕ уӕддӕр нӕма фиццагидӕр нур еумӕнкъе адӕмӕн дӕр мӕнӕ нӕ телеадӕмӕ кӕсгутӕн дӕр бауӕдӕрун кӕнӕн. Ес закъон зӕнхи гӕппӕлтӕ дӕттунмӕ ӕртӕ ма фулдӕр сувӕллони кӕмӕн ес, айдагъ зӕнхи гӕппӕлтӕ. Е нур цӕй кой кӕнтӕ, е ба ӕй ӕригон бийнонтӕн цӕрӕн бунӕттӕ балхӕнунмӕ фенхус кӕнунмӕ. По программе вот софинансирование, куд загъта, ӕртӕ ӕнцӕ федералон, республикӕ ма бунӕттон ӕхцатӕй. Ма е ёман ӕндӕр хузи. Уоми бартӕ ес до 35 лет кӕбӕл уӕхӕн бийнонтӕ, очереди ивӕрӕн еу сувӕллон уа, дууӕ сувӕллони, ӕртӕ уа, уомӕн неполный семья такие фӕххонунцӕ уонӕн дӕр. Ма уонӕн еумӕн ӕндӕр хузи гӕгъӕдтитӕ дӕр гъӕуй ӕмбурд кӕнун. Уоми ма гъӕуй адӕймагмӕ бийнонтӕмӕ сӕхемӕ ма ке ес ӕхца банкки софинансирование кӕнунмӕ, уой туххӕн. Ма нӕмӕ е дӕр хъӕбӕр хуарз къӕхтӕбӕл уой еци программӕ рацӕгъун гъӕуй мӕнӕ нур цалдӕр анзи уоми дӕр ӕртӕ сувӕллони ма фулдӕр кӕмӕн ес, етӕ цӕунцӕ фиццӕгти хӕццӕ. Ӕндӕр ба си сувӕллӕнттӕ кенӕ мӕнӕ цал бийнойнаги нцӕ, уонӕмӕ ба нӕййес. Бамбӕрстан, ома уым зӕххы зӕхх дӕттыны хъуыддаг нӕ цӕуы, фӕлӕ цӕрӕнуӕттӕ фӕхуыздӕр Зӕнхӕ дӕр дӕттӕн, нӕ, зӕнхӕ дӕр дӕттӕн. Еу хатт ма зӕгъон, нӕуӕдз дууӕ гӕппӕли равардтан. Кӕди косуй еци 92 земельных участка, кӕди косуй аци закъон. Ӕртӕ ма фулдӕр сувӕллони кӕмӕн ес, уонӕн зӕнхӕ рахецӕн кӕнунмӕ. Уый бамбӕрстам, фехъуыстам ӕй. Ныртӕккӕ уӕдӕ бакӕсдзыстӕм мах чысыл видеоӕрмӕгмӕ. Уый у мустыздӕхӕй. Рагацау нӕ зӕгъдзынӕн, ӕрмӕг у фӕлхатгонд, ома йӕ уымӕй размӕ ӕвдыстам. Бакӕсдзыстӕм ӕм, уый фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм цайфта уӕдӕ йӕ бонмӕ. Табуафси кӕсӕм экрантӕм. Мости здӕхи берӕ зӕнӕггин бийнонтӕн сахал исхаудтӕй. Гъӕуи хецауи сӕрӕнджийнади фӕрчи берӕ бийнонтӕн равардтонцӕ зӕнхитӕ хӕдзӕрттӕ искӕнунмӕ. Цогойти Альбинӕ Мости-здӕхи фараст анземӕй фулдӕр нӕма цӕруй. Ес ин цуппар сувӕллони ӕма ачи фӕрӕзнӕ хъӕбӕр хеста. Загътонцӕ, байгон кӕнджинӕ мӕнӕ куд берӕ сувӕллӕнттӕ по программе хечи зӕнхитӕ нин дӕттунцӕ, ма мӕн хами уодзӕй хъӕбӕр дзӕбӕх гъӕунгӕ, нӕуӕг гъӕунгӕ, молодежный гъӕунгӕ. А зӕнхӕбӕл еунӕг Альбинӕ нӕ цийнӕ кӕнуй. Гӕвдинти Ларисӕ дӕр гъӕуи хецауӕй хъӕбӕр боз ӕй. Силгоймаг дӕр бахаудтӕй федералон программӕмӕ ӕма уомӕн дӕр равардтонцӕ зӕнхӕ. Мӕнӕн дӕр радтой зӕгъ, ӕз дӕр многодетный дӕн, фондз сывӕллоны мӕн ис. Бацыдыстӕм ӕмӕ загътам хъӕуыхицаумӕ уыцы программӕмӕ бакӕнут. Мӕнӕн радтой зӕхх ӕхсӕз сотыгъы по улице Малиева. Гъӕуи хецауи Мосчездӕхи цӕргутӕ хъӕбӕр боз ӕнцӕ. Алли фарстай дӕр сӕ фарсмӕ ӕрлӕууй ӕма ӕ бон цӕйбӕрцӕ фӕууй, уойбӕрцӕбӕл син баанхус кӕнуй. Колышки-то планкан-то. Это я вам миллион раз говорил. Вот Залине я это говорил два раза, она не понимала. Мосчездӕхи цӕргутӕн сӕ равгитӕ фӕппарахатдӕр ӕнцӕ. Адӕн цийнӕ кӕнунцӕ, хецауади ӕрдигӕй сӕ къулумпи нечебал кӕнуй. Шалохти Лана, Суанти Алан, Албегти Хетӕг, Иристон ТВ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Бакастысты ныртӕккӕ мустыздӕхӕй не рмӕгмӕ. Ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй ма нӕм не студимӕ ӕрбацыди зӕххахастдзинӕдты ӕмӕ исбоны министры хӕдивӕг Датиты Алан. Де хорз. Де хорз, бузныг кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ныхасы райдайын ды нӕ баййӕфтай, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр бамбардзынӕ. Аныхас уал кӕнон мустыздӕхы хъуыддаг адих кӕнӕм, и фӕстӕ дӕумӕ дӕр мӕм сӕрмагонд фарстытӕ Зӕгъ-ма, Ацӕмӕз, мӕнӕй бакастыстӕм, нӕ мӕ загътой, хъӕуыхицау загъта, къӕбылтӕ дзы уӕддӕр ныххойут, зӕгъгӕ, хыл сӕм кӕны. Уый цы нысан кӕны? Домӕн ахӕм у, хъуамӕ зӕххы хӕйтты къӕбылтӕн ныххойай, уый цы у? Зӕнхӕ лӕвӕрд ку рцӕуа, уӕд уже къӕбӕл къорун дӕр се ӕвӕццӕгӕн нӕ гъӕуй, бӕрӕгӕй ке номбӕл ӕй кӕмӕн лӕвӕрд ӕй, е. Фал ами ӕвӕдзи хецау уой зӕгъуйнаг адтӕй ма рӕбун зӕнхитӕ уӕгъдӕ ка адтӕй, уоми цӕмӕй макӕмӕн балӕвӕрд цӕуонцӕ мӕнӕ сӕ берӕ зӕнӕггинтӕн дӕтдзиан. Людмила, гъигӕн зӕгъун гъӕуй арӕхӕй, фулдӕр еуотемӕ зӕнхи гӕппӕл ка зӕнхӕй, уой берӕ зӕнӕггин бийнонтӕн раттунцӕ, фал си хӕдзарӕ скӕнун ба нӕ фӕййагайунцӕ. Уой туххӕн ӕма хӕдзарӕ кӕнун зин ӕй нуритогӕ. Куд ӕй загътан, уӕлдайдӕр ба кӕсуйнаг бийнонтӕ ку уонцӕ, берӕ зӕнӕггин фӕккӕсуйнаг бийнонтӕ ку уонцӕ, уӕд. Ома, зӕгъӕм, мустыздӕхы уыцы нывтӕ федтам, нӕ, уӕдӕй абонмӕ дзы ницыма аивта. Хӕдзӕрттӕ ма йын дзы ничима райдыдта? Берӕ нӕ. Нӕ, уый дзы чидӕртӕ райдыдта? О, аразунцӕ. О, мӕнӕ О, хӕдзары бындур ӕрӕвӕрдтой. Уый дӕр уавӕртӕ кӕй нӕ амонынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕй. Тӕккӕ уый Хорз, уый тыххӕй тӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм бӕлвырддӕр, цӕмӕ афтӕ у, цы баивӕн ис. Алан, ахӕм фарст дӕумӕ программӕ кусы дыууӕ минион дӕсӕм азӕй нырмӕ нӕ. Ӕрыгон бирӕсывӕллонджын бинонтӕ зӕххы хӕйттӕ раттын ӕмӕ дзы цӕмӕй сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ самайой. Республикӕйы уавӕр куыд у, уӕдӕй абонмӕ цал бинонтӕн радтой зӕххы хӕйттӕ ӕмӕ ма рады цалӕй лӕууынц? Везер хорз иу хатт ма, куыд загътай, афтӕмӕй ацы закъон республикӕйы кусы уже дзӕвгар азы. Абоны онгмӕты радтой уый минимущество дӕр ӕмӕ мӕнӕ районты дӕр радтой фарассӕдӕ участокӕй уӕлӕмӕ. Уыцы Дзӕуджыхъӕу дӕр нымад цӕуы? Дзӕуджыхъӕу дӕр нымад цӕуы. Иу вазджын хабар ма мӕ фӕнды бахахх кӕнын, уымӕн ӕмӕ уыцы фарст арӕх вӕййы. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ зӕххы хӕйттӕ исынц Дзӕуджыхъӕуы хуылфы нӕ, фӕлӕ сӕ исынц иннӕ районты. Уый у фыст нӕ махӕн нӕ закъоны, ӕртыккаг закъон, мӕнӕ зонын. кӕцы кӕцыйы бӕрӕггонд цӕуы, кӕмӕн хъӕуы дӕтты зӕхх, куыд хъӕуы дӕттын зӕхх. Ӕмӕ уым ис ахӕм бардзырд, ома Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ зӕххы хӕйтты хъуамӕ исой иннӕ районты, уымӕн ӕмӕ горӕты хуылфы зӕхх тынг стӕм у, ӕмӕ дзы ахӕм фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй се ппӕтӕн дӕр Дзӕуджыхъӕуы хуылфы радтой зӕххы хӕйттӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн дӕр дӕттӕм иннӕ районты. Афтӕмӕй сын радтам Дзуарыхъӕу хъӕуы фарсмӕ 100 зӕххы хайы уӕлӕмӕ. Мах куыд зонӕм, афтӕмӕй дзы чидӕртӕ бавнӕлдтой сӕ зӕххы хӕйттӕм аразынмӕ. План сӕ кӕнынц, иронау куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Дарддӕр снысан кодтам Джызӕлымӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн ис нын дынджыр зӕххы хай. Уымӕй скодтам, сбӕрӕг кодтам стай зӕххы хай, цӕмӕй сӕ дарддӕр байуарӕм мӕнӕ бирӕ цот кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕн. Закъонмӕ гӕсгӕ сын ис бардзырд фыст у афтӕ, ӕмӕ цӕмӕй бинонтӕн лӕвӕрд уа зӕххы хай фондз соткӕй кӕнӕ хсӕз соткӕй. Мах сӕ сбӕрӕг кодтам дӕттын хсӕзгай соткӕтӕ, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр гыццыл фылдӕр у фондз соткӕй ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй Джызӕл дӕр хсӕзгай соткӕтӕ ныддих кодтам дынджыр зӕххы хай, мӕныр сты хсӕзгай соткӕтӕй ӕстай зӕххы гӕппӕлы. Алан, бахатыр разы сты ӕви не сты адӕм, ууыл тӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм. Чысыл фӕстӕдӕр ныр та уыл бакӕсдзыстӕм нӕ ӕрмӕгмӕ Кировы районӕй. Алымбег, уавӕр дзы куыд у, адӕм куыд архайынц, кӕсӕм табуафси. Кировы районы администрацимӕ зӕххы хай райсыны тыххӕй сӕ курдиӕттӕ бахастой 58 бинонтӕ. Домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ лӕвӕрдтой, уый тыххӕй дзы цыппары программӕмӕ нӕ бахастой. Фӕндзай цыппар адӕймаджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ зӕххы хӕйттӕм. Абоны онг зӕххы хӕйттӕ 39 хӕдзарӕн радтам. Цы зӕххытӕ дӕттӕм, уым ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр конд ис. Дон, рухс, газ. Ӕрмӕстдӕр дзы фӕндаг асфальт конд нӕу. Нӕ зӕххыты фылдӕр хай сты Ставд-Дурты ӕмӕ Даргъкъохы. Габатты Петр Елхотты схъомыл. Дыууын авд азы фӕкуыста зынгсирвӕзтыты хуыссынгӕнӕн службӕйы. Ам скодта бинонтӕ ӕмӕ йын ис цыппар сывӕллоны. Йӕ цӕрыны уавӕртӕ сты къуындӕг. Фӕнды йӕ хи хӕдзары цӕрын. Программӕйы тыххӕй куы базыдта, уӕд йӕ курдиат администрацимӕ бахаста. Ныр афӕдз ӕнхъӕлмӕ кӕсы зӕххы хаймӕ. Йӕ бинонтӕн дзы хӕдзар саразид. Цӕрӕнбынат хъуаг дӕн, мӕ куыдфӕндӕр мӕддӕр аразын хъӕуы мӕн хӕдзар. Фӕрӕзтӕ мӕхимӕ нӕй, мӕнӕ материнский капитал кӕй хонынц, Уыцы фӕрӕзтӕй йӕ райдайӕн аразын. Администрацийы кусджытӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй бинонтӕ кӕм цӕрынц, уырдыгӕй сӕ лидзын нӕ фӕфӕнды. Зӕгъӕм, Елхотаджы Ставд-Дуртӕм кӕнӕ ӕндӕр хъӕумӕ ацӕуын нӕ бафӕнды. Арӕх уый тыххӕй къуылымпыдзинӕдтӕ рауайы. Стӕм бинонтӕ та баззайынц ӕнӕ зӕххы хайӕ. Челдыты Зӕринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, телекомпани Осетия-Ирыстон. Алымбег, ацы хабӕрттӕ сты Кировы районӕй. Куыд фехъуыстам, афтӕмӕй Елхоты чи сахуыр ӕмӕ дзы чи райгуырди, уыдон ӕндӕр хъӕутӕм нал фӕфӕнды. Ам хъуыддаг куыд фӕлыг кӕнут? Уымӕн ӕмӕ сын Елхоты, мӕнӕ Алан куыд загъта, Дзӕуджыхъӕуы нӕ дӕттӕм зӕххытӕ, сымах та Елхоты нӕ дӕттут? Нӕ, афтӕ нӕу. Ацы программӕ куы райдыдта кусын 2012 азы, Уӕдӕй абони онг Кировы районы мах закъонмӕ гӕсгӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, ахӕм адӕм равзӕрстам 78 адӕймагы. Равзӕрстам, кӕмӕн ӕмбӕлы раттын уыдон. Уыдонӕн заявлениятимӕ махмӕ ӕрбацыди фӕндзай цыппар адӕймагы. Ӕрдӕбон мын куыд загътой, уже афтӕмӕй цыппар адӕймагӕн не мбӕлдимӕ уыдоны сох кодтам уыцы фарстайы. Еросы Фӕндзай адӕймагӕй абони онг радтам 39 адӕймагӕн. 15 адӕймагы абон цӕттӕ кӕнынц сӕ гӕххӕтты. Кӕцы мах ног азмӕ обязательно уыцы зӕгътӕ кӕй ратдзыстӕм, уый тыххӕй дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы. Абони онг ма район ис 13 участок, кӕцытӕ цӕттӕ сты, цӕмӕй сӕ мах кӕмӕндӕр раттӕм, уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕнӕ кӕй загътон 15 адӕймагӕй фӕстӕмӕ, уымӕй фӕстӕмӕ заявлениетӕ нӕй. Ердӕбон кӕй загътат, что хъӕуы иу хъӕуӕй иннӕ хъӕумӕ згӕ. Фыццаг скодтам уыцы фонд мах Дархъох хъӕуы, фараст участокы, иу ран иууылдӕр иумӕ, сеос сӕфтурты хъӕуы 13 участокы. Уыдон нӕ уыди заявлениетӕ, абон бон иу Дархъохот иу дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты, Ставдурты радтам авд участок, иннӕтӕ ӕхсӕз участок уӕлдысты. Проблема дзы ӕртӕккӕ мах, мах район уыцы фарсӕй проблема ис афтӕ иу хъӕубӕстӕй. Фондз хъӕубӕсти нӕм ис фондтӕ, кӕцы нӕ бон дӕттын у. Алымбег бахатыр кӕ, дарддӕр уавӕр куыд алыг кӕнут ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ацы хъӕу нӕ фӕнды, ӕндӕр хъӕумӕ ссарут, уымӕн цы дзуапп радта администраци, уый базондзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр программӕ комӕй-коммӕ кӕны йӕ куыст. Мӕ бон ныхас кӕнӕм хъӕуы цӕрджытӕн зӕххы хӕйттӕ раттыныл. Дзӕуджыхъӕуы дӕр аххӕсдзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ нӕ министрады минӕвар ӕрмӕст хъӕуты кой нӕ кӕндзыстӕм. Уӕ бон у ӕрбадзур не студийы телефонмӕ, кӕд уӕ искӕмӕ цавӕрдӕр фарсти, уӕд та уӕхи фехъусын кӕнут ӕмӕ уын ам дзуапп ратдзысты бӕрнон адӕймӕгтӕ. Алымбег ныхас кодтам мах Кировы районыл, адӕм загътой Елхот цӕрӕм, фӕлӕ нӕ Елхотӕй дарддӕр цӕуын нӕ фӕнды. Ахӕм уавӕртӕ куы рцӕуы, ахӕм цаутӕ, уӕд цӕмӕй баххуыс кӕнут сымах адӕмӕн, ӕндӕр ран сын зӕххы хай фӕагурут ӕви фӕзӕгъут, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ацы хъӕуты ис бынат? Районы, Кировы район абон ис авд хъӕубӕстӕй. Моцарт хъӕубӕсти, цыппар хъӕубӕсти ма скодтам уыцы фондтӕ, кӕцыдӕртӕм уыцы закъонмӕ гӕсгӕ ма ныббӕллон. Ӕмӕ куы вӕййы заявлени, кӕцыфӕнды хъӕубӕсти дӕр, уыдон мах ӕвдисӕм уыцы участоктӕ, цыппар хъӕубӕстӕй нӕм ис ахӕм участоктӕ, мӕнӕ кӕмфӕнды уым равзарзӕгы. Ӕмӕ абоны онг хабар афтӕ цӕуы, фӕлӕ нӕм абон къуылымпыдзинад раст нӕ уыдзӕн ивӕццӕн, фӕлӕ нӕм ис дыууӕ заявлени Кӕрдзыны хъӕубӕстийӕ, кӕцыты абон уыцы цыппар хъӕубӕстӕй иннӕ цыппар хъӕубӕсты иу ран дӕр нӕ фӕнцӕфтӕ сӕхи хъӕубӕстӕй. Мӕ бон мах уже архайӕм уыцы фарстайыл, буквально иу-дыууӕ къуыримӕ ӕвӕццӕгӕн фарста конд ӕрцӕудзӕнис. Абон фондз участокы Кӕрдзыны хъӕубӕстӕй кадастровый учеты вӕрӕм, куыддӕр уыцы участокты кадастровый учеты вӕрд ӕрцӕуой, афтӕ сын сӕ сӕхи хъӕубӕстӕй ратдзыстӕм. Ома уыцы хъӕуы ном уыцы хъӕу номхыгъдмӕ хаст нӕ уыди, фӕлӕ адӕмы курдиӕттӕм гӕсгӕ бахастат кӕрдзын дӕр. Ацӕмӕз, Дыгуры район ахӕм хабӕрттӕ уыди? Нӕ, нӕ уыди. Ӕргом зӕгъдзӕн, Кӕмфӕнды дӕр разы сты цӕрыныл? Дигори райони ӕхсӕз гъӕубӕсти ес. Дигори сахари хӕццӕ ма ӕвӕццӕгӕн еутӕ нуртӕккӕ уавӕртӕ нцӕ ма ке кӕми кӕци гъӕуи рацӕугӕй уоми бали ес бунат ма махмӕ нӕййес уӕхӕн къумпидзийнадӕ. Алан, закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыцы зӕххы хай лӕвӕрд ӕрцӕуа иу афӕдзы мгъуыдмӕ. Ома мӕнӕ бинонтӕ балӕвӕрдтой сӕ курдиат, сӕ документтӕ, цӕттӕ сты алцӕмӕй дӕр. Ма хъуамӕ паддзахад афӕдзы мгъуыдмӕ радта уыцы зӕххы хӕйттӕ. Афтӕ рауайы ӕмӕ кӕмдӕр фӕкъуылымпы кодта хъуыддаг ӕмӕ фӕстӕдӕр лӕвӕрд ӕрцыди, кӕнӕ та ивӕзынц, ивӕзынц ӕмӕ зӕгъынц, нӕ майы, нӕ майы. Уыцы къуылымпыдзинады вӕййы ӕрмӕстдӕр иу хабары тыххӕй. Махӕн нӕ зӕххы хӕйттӕ сты бӕрӕггонд. Ӕмӕ дзы афтӕ ома сын цӕуы къуылымпыдзинад зӕххы хай нӕ фаг кӕны, науӕд сын нӕй, науӕд ӕй махӕн манер нӕ бон раттын нӕу, уый тыххӕй къуылымпыдзинад никуы вӕййы. Учеты чи лӕууы, уыцы адӕм нӕм ӕрбарвиты горӕты сахар администраци. Ӕмӕ уыцы номхыгъд у бӕрӕггонд горӕтмӕ. Мах сын ӕрмӕстдӕр дӕттӕм зӕххы хӕйттӕ. Ӕмӕ уыцы номхыгъдмӕ гӕсгӕ куыд цӕуынц сӕ номыртӕ, уымӕ гӕсгӕ сын мах арвитӕм писмотӕ, стӕй сӕм бадзурӕм хӕтӕлӕй. Мӕ арӕх афтӕ вӕййы, мӕ науӕд писмо нӕ бахӕццӕ адӕймагмӕ, науӕд хӕтӕл номер нал кусы. Ӕмӕ уӕд агурын райдайӕм адӕймаджы. Мӕ цалынмӕ мӕнӕ йӕ номхыгъдмӕ гӕсгӕ кӕй рад ӕрцыдис, уымӕн нӕ раттӕм зӕххы гӕппӕл, уӕдмӕ иннӕмӕ нӕ бон рахизын нӕу закъонмӕ гӕсгӕ. Мӕ ӕрмӕстдӕр къуылымпыдзинад вӕййы ууыл. Иннӕ цалынмӕ ссарут, цалынмӕ ссарӕм, уӕдмӕ. Цалынмӕ ссарӕм, уӕдмӕ. Суанг ма афтӕ вӕййы, ӕмӕ махӕн нӕ кусджытӕ райдайынц сӕ хӕдзӕрттӕм дӕр цӕуын, цӕмӕй уыцы хабар гыццыл фӕтагъд кӕнӕм, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ хицауад дӕр, республикӕйы хицауад дӕр министерствойӕн у йӕ сӕйраг хӕстӕй иу, цӕмӕй бирӕ цот кӕмӕн ис, уыдонӕн мах афойнадыл сымбӕлын кӕнӕм ӕмӕ сыл скӕнӕм гӕххӕттӕ уыцы бинонтыл ӕмӕ райдайой кусын сӕ зӕххы гӕппӕлтыл, райдайой сыл хӕдзӕрттӕ амайын, уый тыххӕй. Ӕндӕр дзы ницы къуылымпыдзинад ис. Афтӕ чи зӕгъа ӕмӕ афтӕ чи фӕзӕгъы, мӕнӕн не сфаг уыдзӕнис зӕххы гӕппӕл, мӕныл та баззайдзӕни, ахӕм ныхӕстӕ дӕр дзы вӕййы. Уыдонӕн мӕ бон зӕгъӕн у, ӕмӕ цӕмӕй тыхсгӕ ма кӕной, уымӕн ӕмӕ чидӕриддӕр хаст ӕрцыдысты уыцы номхыгъдмӕ, уыдон сӕ зӕххытӕ райсдзысты. Уый у ӕнӕмӕнг. Куыд загътон ма иу хатт, уый у се ппӕты вазыгджындӕр фарста. Алан, хатыр, телефонӕй нӕм ӕрбадзырдтой. Фыццаг уал байхъусӕм фарстмӕ. Дӕ ныхӕстӕ ма ферох уӕд, фӕстӕ йӕм раздӕхдзыстӕм. Ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Ис нӕм ахӕм фарст, кӕд ӕмбӕлы. Мӕнӕ программӕ ӕрыгон бинонтӕм хауынц бинонтӕ лӕппуйыл цӕуы 31 азы, йе мбалыл та 18, студенткӕ у нырма. Дӕ фарст цӕй мидӕг и, нӕ дӕ бамбӕрстам. Ӕмбӕлы сын зӕххы хай раттын? Зӕххы хай нӕ, фӕлӕ по программе «Молодая семья» мӕнӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй куыд фӕкӕсынц ӕрыгон бинонтӕм. Сывӕллӕттӕ сын и? Цот сын и? Нӕмӕй сывӕллонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Фӕлӕ сӕ мызд ас минӕ йеддӕмӕ нӕу. Ды ныртӕккӕ дзурыс ӕндӕр программӕйыл, мах дзурӕм зӕххы хӕйттӕ раттыны программӕйыл, нӕ? Дӕу та базонын фӕнды, ӕххуысхъуаг бинонтӕ сты ӕмӕ сӕм фӕкӕсӕн ис ӕви нӕй? Хӕрзцыбырӕй йын дзуапп раттӕн и? Ираман? Хӕрзцыбырӕй зӕгъӕн ис афтӕ, мӕнӕ ацы программӕмӕ гӕсгӕ бирӕ цот кӕмӕн ис, уыдон зӕххы хӕйттӕ кӕм дӕттӕм, уырдӕм хъыгагӕн нӕ хауынц. Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕн, мӕ тагъд заман цӕмӕй бахауай, мӕн ацы программӕ дӕр сӕ цот цӕмӕй сбирӕ уой. Фӕлӕ ныр уыцы программӕмӕ нӕ хауынц, уымӕн ӕмӕ йӕхи сывӕллӕттыл цӕуы 30 азӕй уӕлӕмӕ, ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, программӕ нал хауы. Йӕхицӕн нӕ ис, йӕ цоты кой кӕны. Йӕ цотӕн та ӕртӕ сывӕллоны куы уа, куыддӕр ӕртыккаг райгуыра, афтӕ йӕ бон у бацӕуын администрацимӕ ӕмӕ йӕ уым сывӕрдзысты уыцы номхыгъды. Ома зӕххы раттыны хъуыддаджы дӕр нӕ, фӕлӕ нӕ уый сын баххуыс кӕныны. Уым дӕр хъуамӕ ӕртӕ сывӕллонӕй фылдӕр. Уым баххуыс кӕныны тыххӕй та уый у ӕндӕр программӕ. Уыцы программӕйӕн ис ӕндӕр домӕнтӕ. Ӕз куыд зонын, афтӕмӕй се ппӕты вазыгджындӕр домӕн у уыцы программӕйы, цӕмӕй бинонтыл ма уа сын цӕрӕнбынат. Цӕмӕй сын цӕрӕнбынат ма уа, мӕ сӕрмагондӕй ис администрацийы кӕм ис къамистӕ, уыцы къамис ӕрбацӕуы ӕмӕ сбӕлвырд кӕны, цӕрӕнбынат сын кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Ӕмӕ сӕ сӕвӕрынц уӕддӕр номхыгъды. Хорз. Цыма дӕ фӕрсынмӕ хъавын, Алан, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома мах номхыгъдтӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхӕдӕг мӕ цы агурӕм. Уыцы номхыгъдтӕ зӕххытӕ раттын кӕмӕн хъӕуы, уыдон бӕрнон адӕймӕгтӕ, куыстуат, паддзахадон куыстуат йӕхӕдӕг фӕцӕттӕ кӕны ӕви ӕнцайут адӕмы курдиӕттыл? Уыдон гыццыл ӕндӕр хуызы у. Уыцы номхыгъд цӕттӕ кӕны горӕты администраци. Мӕ сӕр барвиты махмӕ. Хъӕутӕм чи хауы, уыдон та сӕ мӕнӕ цӕуынц, мӕнӕ не мбӕлттӕм, уыдон та цӕуынц районы администрацитӕм, мӕ уырдӕм бадӕттынц сӕ курдиӕттӕ. Уыцы курдиӕттимӕ дӕр... Цӕрджытӕ уымӕ сӕхӕдӕг? О, цӕрджытӕ, бирӕ цот кӕмӕн ис, уыцы бинонты. Бадӕттынц сӕ курдиӕттӕ, ныффыссынц сӕ, бадӕттынц сӕ, ӕмӕ дзы сӕрмагонд адӕм бады, ӕмӕ уыцы адӕм уыцы курдиӕттӕм кӕсынц. Алан, бузныг. Алымбег, зӕгъӕм, сымахӕй зонут Кировы районы, мӕн адоны баххуыс кӕнын хъӕуы, зӕххы хай сын раттын хъӕуы. Фӕлӕ уыцы адӕм ацы программӕйы тыххӕй нӕ фехъуыстой. Сымах сын зӕгъдзыстут, ӕрбайхъусут ма мӕнӕ замманай гӕнӕни фадат бацархайут программӕйы. Ӕви ӕнхъӕлмӕ кӕсут адӕмӕн сӕхи курдиӕттӕм? Уыцы программӕ куыддӕриддӕр мӕнӕ 2012 аз райдыдта, уӕд куы райдыдтам уыцы программӕйыл архайын, уӕдӕй абонмӕ иу мӕ дыууӕ хатт нӕ бирӕ хӕттыты газет уыдис, нӕхи районы газет чи уыцы уыдис, уый тыххӕй ӕрмӕгтӕ, что ахӕм программӕ ис, уыцы бон архайӕм уже. Стӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нӕ районы сайт чи у, уым дӕр ӕй равӕрӕм, ӕмӕ адӕмӕн уырдыгӕй гӕнӕн ис базонын уыцы хабӕрттӕ. Хорз. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ, уый та у Ӕрыдоны районӕй. Куыд дзы у уавӕр, табуафси кӕсӕм экрантӕм. Николай Синьков у цыппар сывӕллоны фыд. Цӕры йӕ фыды хӕдзары Бехъаны. Фӕлӕ йӕ фӕндид Ӕрыдонмӕ хӕстӕгдӕр цӕрын. Уым йӕ сывӕллӕттӕн хуыздӕр фадӕттӕ уаид ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ сӕ миддуне хъӕздыг кӕнынӕн. Уымӕ бӕлгӕйӕ йӕ бинойнагимӕ сӕ курдиатимӕ бацыдысты Ӕрыдоны районы администрацимӕ. Мӕнӕн ис ӕртӕ фырты ӕмӕ чызг. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй сӕ уавӕртӕ горӕтӕгтӕй дӕлдӕр ма уой. Зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ зӕххы хаймӕ. Николайы бинойнаг фӕцарди Екатеринбурджы. Уый тыххӕй къуылымпыдзинӕдтыл сымбӕлыди зӕххы хай райсыны хъуыддаджы. Ӕз ацы программӕйы тыххӕй мӕ зонгӕтӕй фехъуыстон. Администрацимӕ бацыдтӕн, фӕлӕ мын хорзӕй ницы загътой. 15 азы ӕппыныдзухӕй Ирыстоны чи нӕ цӕры, уымӕн закъонмӕ гӕсгӕ зӕхх раттыны бар нӕй. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг куы рацыд, уӕд та ногӕй ӕрӕмбырд кодтон мӕ документтӕ ӕмӕ мын сӕ айстой. Ныр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ зӕххы хаймӕ. Ӕрыдоны районы администрацийы бафарстам, рад фӕтагъддӕр кӕныны бар адӕймагӕн ис ӕви нӕ. Стӕй зӕххы хай дӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд ӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕй баивӕн ис ӕви нӕ. Рад фӕтагъддӕрӕй ницы рауадзӕн ис, уый тыххӕй мӕ алкӕмӕ дӕр дзы иухуызон бартӕ и. Ну, чидӕр раздӕр ныффыста, чидӕр фӕстӕдӕр, фӕлӕ мах сӕ иугай нӕ сӕ гӕххӕттытӕ сын иугай нӕ аразӕм. Мах регион уый стӕй уыцы компенсацитӕ дӕттынц мӕнӕ стыр горӕтты. Бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн зӕххытӕ кӕй дӕтдзысты, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ уый куы фехъуыстой, уӕд дзы бирӕты бафӕндыд программӕйӕ спайда кӕнын. 2021-ӕй 2007 азмӕ Ӕрыдоны районы зӕххы хӕйттӕ 88 бинонтӕн радтой, фӕлӕ программӕйы ӕппӕт бирӕсывӕллонджын бинонты бон архайын нӕу. Сӕйраг домӕн у, цӕмӕй ӕртыккаг ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ райгуырдаиккой 2011 азы 14 июны размӕ. Федералон закъон фидаргонд кӕд ӕрцыд, уыцы бон. Челдыты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Каталонский Юлиан, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Июнӕй. Зӕгъут-ма, афтӕ вӕййы, ӕмӕ бинонтӕ зӕххы хайы разы не сты, кӕнӕ йӕ бынатӕй, кӕцы ран и, уый мӕ рӕстӕг рацӕуы, ӕмӕ сыл 35 азӕй фылдӕр ахизы, ӕмӕ программӕйы сӕ бон архайын нал вӕййы. Ахӕм цаутӕ уыди? Мах районы нӕ уыди ахӕм хабар. Нӕ ӕрхъуыды Ӕрхъуыды кӕныстӕм ахӕм. Ома ам хъӕуы хӕлоф кӕнын, цалынмӕ дын дӕттынц, уӕдмӕ райс. Ахӕм дзы никуы ма уыд. Зӕгъут-ма, зӕгъӕм, кӕнӕ та сӕ бон нӕ баци цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ уыцы зӕххы хӕдзар самайын. Мӕнӕ куыд загътой ӕрдӕбон ӕрмӕджы нӕ, афтӕмӕй иннӕ горӕтты, Уӕрӕсейы иннӕ горӕтты, стыр горӕтты дӕттынц субсидитӕ, ома зӕххы ныхмӕ. Зӕхх фаг кӕм нӕ уа, уым адӕмӕн дӕттынц ӕхца. Ахӕм хъуыддаг, ахӕм фадат Ирыстоны саразӕн ис ӕви дзы ууыл нырма ныхас дӕр нӕ цӕуы ӕмӕ уыцы хъуыддаг уӕлдай у? Уавӕр куыд у? Абонмӕ гӕсгӕ мах кусӕм, цы закъон сбӕрӕг кодтой 2012 азы, уымӕ. Уыцы закъон ӕрмӕстдӕр фыст бирӕ цот кӕмӕн уыцы бинонтӕн ис раттӕн зӕххы хай. Хцайы фӕрӕзты кой дзы закъоны нӕй. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр ма ныр дӕр конд уыдис уый тыххӕй, ӕмӕ махӕн нӕ бюджет уыцы хцайы фӕрӕзтӕ нырма йӕ бон рабар кӕнын нӕу. Фӕлӕ ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, Дзӕуджыхъӕуы цы бинонтӕн дӕттӕм зӕххы хӕйттӕ, Дзуар хъӕуы, уымӕй тынгдӕр Джызӕлы, дарддӕр дӕтдзыстӕм Дӕллаг Санибай. Уыцы зӕххы хӕйттӕ дӕр ӕрсӕ ӕхцамӕ куы сбӕрӕг кӕнӕм, ӕрсаргъ цас у, ӕрмын ӕрсаргъ цас уаид, куы сӕ уӕй кӕниккой, уӕддӕр уыцы хца сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕ цот адӕм бинонтӕн дзӕвгар ӕххуыс. 3100 сомӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕлӕмӕ алы зӕххы хай дӕр райсид, куы сӕ уӕй кӕниккой, уӕд. Ӕмӕ закъонӕн йӕ вазыгджындӕр хъуыды, стӕй уыцы закъон куы сбӕрӕг кодтой размӕ, уыдис уый ныхас, Владимир Путины ныхас, цӕмӕй бирӕ цот кӕмӕн ис, уыдонӕн баххуыс кӕнӕм хӕдзары фӕрӕзтӕй, цӕмӕй сӕ цӕрӕнуат фӕхуыздӕр кӕной, кӕм цӕрынц, уыцы бынӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕхца дӕттын дӕр сын бынтон раст нӕу. Раттын сын хъӕуы, мӕнӕ куыд дӕттӕм, афтӕ зӕххы хай, фӕкӕсын сӕм хъӕуы, нӕ бон куыд у, уымӕй, цӕмӕй уыцы зӕххы хаймӕ уагъд уа газ, дон, рухс, ӕмӕ цӕмӕй сӕхӕдӕг райдайой сабыргай амайын. Уымӕн ӕмӕ, куыд ма зӕгъын, афтӕмӕй йӕ вазыгджындӕр хъуыды дӕр уыдис уый, цӕмӕй уыцы бирӕцот бинонтӕ скӕной сӕхицӕн хӕдзар ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕной сӕ цӕрӕнуӕттӕ. Ер сын хца дӕттын ис, зонӕм, ер Уӕрӕсейы иуӕй-иу субъекты ис ахӕм практикӕ ӕмӕ хца дӕр дӕттынц. Ну, сбӕрӕг кодтой уыцы субъекты, сбӕрӕг кодтой, райстой ахӕм закъӕттӕ, фӕлӕ ма ӕз куыд зӕгъын, афтӕмӕй гыццыл нын ацы хабарӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйы президент куыд цы сбар кодта, уымӕн йӕ хъуыды уыдис гыццыл ӕндӕр хуызӕн. Нӕ уый йӕ афтӕ зӕгъыс, хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй закъонмӕ гӕсгӕ нӕ хӕдзар зӕххы хӕйттӕ кӕм дӕттынц, уырдӕм хъуамӕ уагъд уа рухс дӕр, дон дӕр ӕмӕ газ дӕр. Чысыл фӕстӕдӕр бакӕсдзыстӕм ахырмагмӕ ӕмӕ адӕм зӕгъынц, нӕ дам дзы уыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ уый гыццыл фӕстӕдӕр ныр та уал бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ рмӕгмӕ, уый та у горӕтгӕрон районӕй Табуафси. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ зӕххы хай куы бацагурынц, уӕд сӕ фарста ӕрбахӕссынц хъӕуы администрацитӕм. Уыцы хъуыддаджы тыххӕй Джызӕлы хъӕуы хицауы дуар дӕр аргъ бахойынц. Ӕрыгон ныййарджытӕ цӕуынц сӕ фарстытимӕ, сӕ хъӕстытимӕ, сӕ курдиӕттимӕ. Махмӕ куы рбацӕуынц администрацимӕ, уӕд сын бамбарын кӕнӕм, уыцы фарстатӕ бынтон мах къухы не сты, фӕлӕ сты нӕ районы администрацийы фарстатӕ. Фӕлӕ махмӕ ӕрбацӕуынц, мах сын фыццаджы цы гӕххӕттӕ фӕхъӕуы, уыдон сын бацӕттӕ кӕнӕм. В справка, справка акт обследования жилищных условий, выписка из похозяйственной книги. Бинонтӕ хъӕугӕ документтӕ куы ӕрӕмбырд кӕнынц, уӕд сӕ дарддӕр бахӕссынц районы администрацимӕ. Зӕгъӕм, горӕтгӕроны цӕрджытӕ Октябрьскӕмӕ, районы администрацимӕ. Ӕрыгон мад Вероникӕ программӕйы тыххӕй базыдта интернетӕй. Хъуыддаг сбӕлвырд кӕнынмӕ ӕрбацыд районы бӕрнон адӕймӕгтӕм. Вероника, цал сывӕллоны дын ис? Ӕртӕ. Ӕмӕ программӕ ӕрыгон бинонтӕн цӕрӕнуаты тыххӕй кӕм фехъуыстай? Ну, вообще, мӕнӕ телевизорӕй фехъуыстон, стӕй газеты дӕр кастӕн, ӕртыккаг сывӕллон дын куы уа, уӕд дӕттынц зӕхх. Мӕ мӕ фӕндид райсын зӕхх, цӕмӕй дзы дарддӕр хӕдзар самайон. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбацыдтӕ районы администрацимӕ, нӕ дӕхӕдӕг кӕм цӕрыс? Ногиры. Ӕмӕ дын цы загътой ам дӕ фарстайы тыххӕй? Загътой мын перечень райсын гӕххӕтты, мӕ сӕр тымбыл кӕнын. Администрацийы зӕххы хайады нын куыд загътой, афтӕмӕй сӕм ацы фарстаимӕ бацӕуынц алы бон дӕр. 2002 азӕй фӕстӕмӕ цы зӕххы хӕйттӕ байуӕрстой, уыдон сты 40. Зӕхх хъуамӕ ӕппӕт уавӕртимӕ дӕр лӕвӕрд ӕрцӕуа, ома дзы хъуамӕ уа газ, рухс, дон. Афтӕ нын бамбарын кодтой администрацийы. Фондмӕ бахастам ӕрмӕстдӕр уыцы зӕххытӕ, ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ конд кӕм ӕрцыдысты. Ахӕм бинонтӕ дӕр нӕм уыд ӕмӕ сӕ зӕххы хай кӕй нӕ бахъуыд, уымӕн ӕмӕ цы ран лӕвӕрд ӕрцыд, уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Фӕлӕ сӕ рад уӕддӕр баззайы ӕмӕ та сӕ бон вӕййы ӕндӕр хаймӕ банхъӕлмӕ кӕсын. Бирӕ сывӕллӕттӕ ӕнцон дарын нӕу, ӕмӕ мадӕлтӕ паддзахады алы ӕххуысмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц. Горӕтгӕрон администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй иу хӕдзарӕн сӕ бон раттын у гектарӕн ӕрмӕст йе хсӕзсӕдӕйӕм хайы. Челдыты Зӕринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Каталонский Юлиан, телекомпания Сети Ирыстон. Зӕххы хӕйттӕ ӕрыгон бирӕсывӕллонджын бинонтӕн дӕттыны фарстайыл абон мах ныхас кӕнӕм нӕ программӕйы комӕй-коммӕ ӕмӕ нӕ ныхас баурӕдтам инфраструктурӕ куыд ифтонг кодтой ӕппӕт хъӕугӕ хъуыддӕгтӕй йӕ уый тыххӕй. Алан, зӕгъ-ма, арӕх афтӕ вӕййы ӕмӕ зӕгъынц, кӕцыдӕр бынӕтты нӕ вӕййы дон уагъд, газ, рухс. Районты уавӕр куыд у уыцы хъуыддагимӕ? Районты ды раст зӕгъыс, кӕцыдӕр зӕххы хӕйттӕм уагъд фӕрстӕ цӕмӕй ӕхцайы фӕрстӕ фыццаджыдӕр цӕмӕй дзы бауадзой, цы мбӕлы уыдон рухсӕй, газӕй, донӕй. Фӕлӕ ӕз уый зонын, мӕ районты тынг ахсджиагӕй кусынц уыцы хабарыл. Сӕ бон куыд у, иннӕ цыдӕр фарстатӕй сисынц ӕхцайы фӕрӕзтӕм, ӕмӕ цӕмӕй бауадзой уырдӕм мӕнӕ инфраструктурӕ кӕй хонынц уырыссагау, уыцы хабар. Ер зӕгъдзынӕн ма афтӕ, ацы фарста ӕрмӕст Ирыстоны нӕу ахӕм ахсджиагӕй, ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Айразмӕ къуыри нӕм ӕрбацыди Мӕскуыйӕ фыстӕг. Уыцы фыстӕгмӕ гӕсгӕ нын бабар кодтой, цӕмӕй банымайӕм, цас слӕудзӕнис ӕхцайӕ, цӕмӕй се ппӕт зӕххы хӕйттӕ дӕр кӕцытӕ байуардзыстӕм дарддӕр бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, цӕмӕй уырдӕм бауадзой рухс, дон ӕмӕ газ, цас лӕудзӕнис хцайы уый. Махӕй правительствойы нӕ не мбӕлттӕ банымадтой уыцы хабар, дӕлӕмӕ фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ арвыстам. Йе нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм, цӕмӕй тагъд заманты Уӕрӕсейы Федераци дӕр нӕм фӕкӕсдзӕнис, уыдзӕнис программӕ ӕнӕмӕнг уыдзӕнис программӕ ӕмӕ уыцы зӕххӕйттӕм се ппӕтмӕ дӕр уагъд уыдзӕни инфраструктурӕ. Ома федералон ӕххуысы? Федералон ӕххуысӕй, о. Хорз, хорз хъуыддаг у уый. Ныртӕккӕ ныхасы бар ацыдыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн ӕрбадзырдта нӕм йӕ фарстимӕ. Табуафси, хъусӕм дӕм, дӕ изӕр хорз. Уе зӕр хорз. Мӕнӕ мӕ фӕнды бафӕрсын, мӕ лӕппуйӕн дӕр ӕмӕ мӕ чызгӕн дӕр иртыгай сывӕллӕттӕ, нӕ? Гыццыл сывӕллӕттӕ. Мӕ зӕххы хӕйттӕ сын куыд ӕмбӕлы? Куыд, куыд ӕмбӕлы? О. На уый Ирн кӕд хъуыстат нӕ программӕйы райдайӕны уый тыххӕй ныхас кодтам, кӕд ӕртӕ момӕй фылдӕр сывӕллоны ини, ӕмӕ кӕд ныййарджытыл 35 азы онг цӕуы мӕ сӕрмагонд документтӕ, мӕ сӕрмагонд къамис ацӕугӕйӕ, кӕд уыцы номхыгъдмӕ хауынц ӕмӕ сын зӕххы хай радтой, уӕд сын ӕй ратдзысты ӕнӕкъуылымпыйӕ. Цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр базоной, уый тыххӕй та сӕ бацӕуын хъӕуы администрацимӕ, кӕдӕм хауынц уыцы администрацимӕ, ӕмӕ сӕ фарстӕ уым радтой. Кӕд уым ӕндӕр бӕлвырд фарст нӕй, уӕд мӕ ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстат, нӕ? Алцыдӕр раст радзырдтон? Иу гыццыл йед дзы рӕдыд нӕу, фӕлӕ 35 азы дзы ахӕм нӕй, ахӕм бӕрӕггӕнӕн дзы нӕй. Нӕй, нӕ? Нӕ, ахӕм бӕрӕггӕнӕн дзы нӕй. Уый ӕндӕр гыццыл ӕндӕр программӕ у. Ер фӕндзай аз дӕр уксуа, ӕхсай аз дӕр уксуа, фӕлӕ бирӕ цот кӕмӕн ис ӕртӕ сывӕллонӕй мӕ фылдӕр, мӕ ӕртыккаг сывӕллон, мӕ ӕртыккаг фӕстӕ сывӕллӕттӕ ис, уыдон куы райгуырой 211 азы июны фӕстӕ, уӕд, уӕд сӕ бон ӕрбацӕуын у, ӕмӕ дзы иу цалдӕр гыццыл едысӕм ис бӕрӕггӕнӕны. Уый цӕмӕй нуждаемость была, это один из основных тоже. Се ппӕты важныйдӕр это иу домӕнтӕй иу у, ӕмӕ ма иу цалдӕр домӕны. Ерман нӕм чи рбадзырдта, уыцы сылгоймагӕн йӕ цот, кӕд сӕ бӕлвырддӕр базонын фӕнды, уӕд нӕм табуафси фыццаг кусӕн бон куы уа, мӕнӕ дыццӕджы ног къуыри, уӕд нӕм саккаг кӕнӕнт горӕты проспект Мира 25, ӕмӕ сын ӕй мах бӕлвырд бамбарын кӕндзыстӕм. Ома кӕд хъӕуы цӕрӕг уӕддӕр уым ӕрбацӕудзӕн мӕ дзуапп Уӕлдай нӕу, мах се ппӕтӕн дӕр дзуапп ратдзыстӕм, нӕ бон цӕмӕй уымӕй сӕм фӕкӕсдзысты. Хорз, бамбӕрстам, бузныг. Ныр та бакӕсдзыстӕм мах нӕ иннӕ ӕрмӕг Алагиры районӕй. Йе уым ӕрцыди цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ адӕм цыдӕр нӕ бамбӕрстой, ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, йе уый тыххӕй кӕсӕм та вообще. Федералон программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ Алагиры районы администраци зӕххытӕ байуӕрста 1008 бинонтӕн. Муниципалон сконды минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕсывӕллонджын бинонты зӕххы хӕйттӕй сифтонг кӕнын хъуыддаджы къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Цӕмӕй адӕмӕн сӕ бон сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын уа, уый тыххӕй сӕ хъӕуы бӕлвырд домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын. Перечимӕ гӕсгӕ гӕххӕттӕ куы сӕмбырд кӕнынц, уӕд заявлени ныффыссынц. Заявлениемӕ гӕсгӕ дзы къуылымпыдзинӕдтӕ ницуал вӕййы, ӕмӕ сын зӕхх мӕй дӕргъы раттӕм. Алагиры цӕрджытӕн дӕттӕм Алагиры, дӕттынц Алагиры, районы цӕрджытӕн та Къодахджыны. Зӕхх райста Къаболаты Алинӕ дӕр. Йе ртӕ сывӕллонимӕ цӕры ӕххуырст фатеры. Йӕ сабиты фидӕныл хъуыдыгӕнгӕйӕ бамбырд кодта ӕппӕт хъӕугӕ документтӕ ӕмӕ сӕ администрацимӕ бахаста. Зӕхх ын радтой Къодахджыны. Раст зӕгъгӕйӕ мӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын дӕр нӕ бахъуыди. Уайтагъддӕр мӕм ӕрбадзырдтой, мӕ мын загътой, мӕ зӕхх мын тагъд рӕстӕджы кӕй ратдзысты, уый. Коммуникацитӕ конд дзы нӕма ис, фӕлӕ загътой, тагъд рӕстӕджы кӕд кӕй ӕрцӕудзысты конд, уый. Йӕ зӕххы хайӕ разы нӕу Дарчиты Алан. Ног хӕдзар самайынмӕ кӕм хъавы, уым йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ къуындӕг уавӕртӕ ис, ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ бынтон нӕ цӕуы. Хъуамӕ дзы бауагътаиккой свет, хъуамӕ дзы бауагътаиккой газ, хъуамӕ дзы бауагътаиккой дон. Уыцы зӕхх хъуамӕ скодтаиккой, ныддихтӕ хъуамӕ кодтаиккой, ома фӕндагмӕ гӕсгӕ дӕр. Уыцы хабӕрттӕ не рцыдысты. Зӕхмӕ бацӕуӕн нӕй. Администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй цы зӕххытӕ байуӕрстой, уым ног азы хъуамӕ конд ӕрцӕуой ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр. Нымадзыйы коммуникацитӕ мӕнӕ сӕ иннӕ азмӕ хъавынц, программӕты сӕвӕрынц. Абон уал рады лӕууынц 15 адӕймаджы. Зӕххыты фонд Алагиры районы хъӕуы цӕрджытӕн зӕгъ дӕтты Къодахджыны. Алагиры регистрацигонд чи у, уыдонӕн та арӕхдӕр раттынц горӕты мидӕг. Фӕлӕ бинонтӕн зӕхх райсын сӕ бон у Къодахджыны дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, телекомпани Осетия-Ирыстон. Алан, загъта ӕрдӕбон, ома федералон бюджеты ӕхца дихгонд цӕудзысты ӕмӕ газ, рухс ӕмӕ дон уадзын райдайдзысты ӕрдӕбон. Нӕ цӕрджытӕй иу куыд загъта, махмӕ, дам, уыдон уагъд нӕ уыдысты, уӕд уыцы хъуыддаг дӕр лыггонд ӕрцӕудзӕни? Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕрцӕудзӕнис. Хорз, ныртӕккӕ уӕд ратдзыстӕм мах ныхасы бар нӕ иннӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Телефоны нӕм ӕрбадзырдтой. Дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Уе хорз. Ахӕм фарста мӕм и. Дыууӕ азы размӕ мын райгуырди ӕртыккӕгӕм сывӕллон. Фыццӕгӕм январы йыл схӕцыди дыууӕ азы. Сразу слӕууыдтӕн очереды мӕнӕ зӕхмӕ. Мӕ нымадӕн мӕ очередь цыппар адӕймагӕй ӕддӕмӕ нӕ фӕраздӕр и. Уый дыууӕ азы размӕ уыди, загътай? Хо, хо. Дӕ фарсты ома рад размӕ цӕуы нӕ цӕуы? О, цӕмӕннӕ мын цӕуы, хо. Кӕцы районӕй дӕ, уый ма нын зӕгъ? Пригородный Сунжӕ Городгӕрон районӕй Алан дзуаппӕн ратдзынӕ? Цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ? Бузныг. Дзуапп, хъыгагӕн, мын ӕрсонтӕй нӕ ратдзыстӕм. Цӕмӕй дзуапп раттӕм, уый тыххӕй уыцы, мӕнӕ нӕм чи ӕрбадзырдта, уыцы дзӕбӕх сылгоймаг дӕр нӕм куы фӕзынид, цӕмӕй мах горӕтгӕрон район не мбӕлттӕм бадзурӕм, ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, уӕд бӕлвырд цӕмӕ гӕсгӕ нӕ цӕуы. Ну, арӕхдӕр вӕййы афтӕ, ӕмӕ сӕхӕдӕг мӕнӕ ацы адӕм бынтон раст нӕ фембарынц, кӕцы номхыгъды лӕууынц, раст лӕууыди, раст не слӕууыдис. Мӕ мах уыцы хабӕрттӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, ӕмӕ йӕм нӕ бон цӕмӕй уымӕй фӕкӕсдзыстӕм. Куыд ма загътон, афтӕмӕй уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, ӕмӕ мах дӕр ӕмӕ мӕнӕ не мбӕлттӕ дӕр се ппӕт администрациты, районты, уый се ппӕт вазджындӕр фарста у. Ер цы кусӕм, уымӕй у се ппӕт вазджындӕр фарста. Уымӕн ӕмӕ уыцы категори, мӕнӕ уыцы цӕрджыты категори бирӕ цот кӕмӕн ис, уыдон Ирыстоны сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, се ппӕт ахсджиагдӕр ӕмӕ се ппӕт фӕкӕсагдӕр, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыдон. Ӕмӕ нӕ тых нӕ бонӕй кусӕм ууыл, цӕмӕй алчидӕр сӕ райса йӕ зӕххы хай. Хорз. Нӕ режиссертӕ мын куыд загътой, афтӕмӕй мын ацы сылгоймаджы разӕй нӕм цы сылгоймаг ӕрбадзырдта, уый та афтӕ зӕгъы, ӕмӕ зӕгъы, йӕ фарст кӕронмӕ нӕ радта. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ис мын фатер, фӕлӕ йӕ райстой ипотекӕйы. Ӕмӕ сӕ фӕнды йӕ зӕххы хай райсыны программӕйы дӕр бацархайын. Сӕ бон у уый бакӕнын? Куыд ма загътам уый размӕ? Афтӕ зӕгъынц, ома сымахӕн уӕ бон уыцы программӕйы архайын нӕу, уымӕн ӕмӕ цы фатеры цӕрут, уымӕн йӕ фӕзуат дзӕбӕх дынджыр у. Кӕд сӕ фӕзуат цӕгӕйдӕр дынджыр у, мӕнӕ цы къамистӕ ис районты, уыцы къамисӕй сбӕлвырд кодта ӕмӕ фӕзуат сын фаг кӕны, уӕд хъыгагӕн сӕ бон мӕн ацы программӕ гӕсгӕ зӕххы хай райсын нӕу. Фӕлӕ ма махмӕ дӕр, мӕ районтӕм дӕр ис бирӕ ӕндӕр фадӕттӕ, цӕмӕй зӕххӕй райсӕм. Ӕмӕ сӕмбӕлӕд кӕнӕ махмӕ, кӕнӕ районтӕм, ӕмӕ нӕ бон цӕмӕй уымӕй фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй уыцы бинонтӕ зӕххы хай райсой. Ерма зӕгъут, уӕддӕр зӕхх кӕй хъӕуы ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм йӕ бон нӕй райсын нӕ уыди. Цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, цавӕрдӕр домӕнтӕм гӕсгӕ афтӕ рауади ӕмӕ адӕймаг бацыд ӕмӕ тӕрхондонмӕ йӕ хъаст балӕвӕрдта. Ӕмӕ сымах йемӕ архайут тӕрхондоны уылты. Ахӕм цаутӕ уыди? Махмӕ нӕй Дыгуры районы. Тӕхудиаг Дыгуры район тынг хорз сты. Уыты дӕр нӕ зӕгъын, фӕлӕ цы ис, уый базӕгъын. Уӕд та ма афтӕ, ӕрдӕбон нӕ ныхас райдайынӕй дӕр афтӕ райдыдтам, ома адӕмӕн дзы зӕххы хӕйттӕ райстой, фӕлӕ дзы адӕмӕн сӕ бон самайын нӕу сӕ хӕдзӕрттӕ, уымӕн ӕмӕ сты ӕххуысхъуаг. Цавӕр ивддзинӕдтӕ бахӕссиккат сымах ацы программӕмӕ, цӕмӕй уыцы хъуыддаг фӕцырендӕр уа? Ӕмӕ иугӕр зӕххы хай райстай, уыдонӕй сӕ хъалӕй нӕ райстой нӕ, фӕлӕ сӕ фӕнды цӕрын, сӕ бон та нӕу. Цӕмӕй ис баххуыс кӕнӕн, кӕнӕ та цавӕр ивддзинӕдтӕ бахӕссӕн и закъонмӕ, сымахмӕ гӕсгӕ, куыд бӕрнон адӕймӕгтӕ, афтӕ, цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ды куыд зӕгъыс, цӕгӕйдӕр дзы ахӕм ахсджиаг фарста ис. Зӕхх сын мах раттӕм, фӕлӕ сӕм ӕхцайы фадат арӕх нал вӕййы, цӕмӕй райдайой кӕнын. Кӕнын дӕр райдайынц, бындур дӕр сӕвӕрынц, фӕлӕ цӕмӕй кӕронмӕ бахӕццӕ кӕной сӕ хӕдзар, уый тыххӕй сӕм ӕхцайы фадатӕй фӕкӕсын фӕхъӕуы. Ӕмӕ уыцы фарста ам республикӕйы органтӕм нӕ хауы, фӕлӕ йе рнӕбон куы уаид ӕмӕ нӕм цӕмӕй федерал, федералон органтӕ дӕр байхъусиккой, уӕд йӕ уыцы зӕхх чи райса, уымӕн цӕмӕй уа льготный займ йӕ бон скӕнын банкы бынтон гыццыл процентыл, иу афӕдзмӕ 1%, 2% цӕмӕй фида. Уыцы хъуыды бахӕссын у нӕ парламентӕн, цӕмӕй ныффыссой Госдумӕмӕ, Государственный Думӕмӕ ӕмӕ уыцы фарстайыл бакусын. Фӕлӕ уыцы фарстайыл хъӕуы бӕлвырддӕр бакусын, Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыды хорз уаид, цӕмӕй сӕм хцайы фӕрӕзтӕй дӕр фӕкӕса паддзахад бынтон гыццыл процентӕй, ме цӕмӕй сӕ бон уа иу 20 азмӕ фӕстӕмӕ раттын, уый тыххӕй. Алан, стыр бузныг, хъыгагӕн нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнӕм. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм уыцы фарста сымах уӕддӕр размӕ ракӕндзыстут ӕмӕ парламент парламенты цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн ацы программӕйы фӕдыл. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Цӕгат Ирыстоны зӕххахаздзинӕдты мӕйсбоны министры хӕдивӕг Датиты Алан, районты минӕвӕрттӕ Илуаты Алымбег ӕмӕ Тотойты Ацӕмӕз. Ӕз та ма уын цы зӕгъинаг дӕн. Хъӕуты цард фӕхуыздӕр кӕныны ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕн цӕрӕнуӕттӕ раттыны тыххӕй Уӕрӕсейы кусынц бӕлвырд проекттӕ. Ӕрмӕст сӕ адӕм арӕх зонгӕ дӕр нӕ бакӕнынц. Цӕмӕй уый ма уа, уый тыххӕй та уӕ хъӕуы, чи кӕдӕм хауы, уыцы администрациты фӕрсын, домын ӕмӕ паддзахадон ногдзинӕдты тыххӕй зонын. Сымах кастыстут программӕмӕ комӕй-коммӕ, хӕрзизӕрмӕ ӕнӕ ног фембӕлдмӕ.